Ma' 'na fanteision amlwg dros leihau fi'n planhigion, ond y bryder i fel athrawes ydy pa effaith fydd fe'n cael ar cyfnodau eraill. Achos nid unig dan sylfaen ma' angen niferoedd, mae'n effaith nes ymlaen ar blant hyn. Mae'r merch hyd yn bod yn dosbarth cymysg tua 25 o blant, a fe weld y sefyllfa yna mae dros 50 yn gallu bod yn anodd iawn, ond mae'r rhaid ystyried cyfnodau addysg eraill hefyd yn meddwl yn benedictol ar cyfnod sylfaen. Mae gen i fab 5 mlwydd oed, a heb os bydde gweld fi mewn dosbarth llai yn digri o'i addysg, gael fe mwy o sylw, gael mwy o amser, mwy o adnoddau fel dosbarth ac adnoddau fel iPads ag ati. Ydy mae fe'n lot arian 52 miliwn, a wrth gwrs bydde athrawon yn dal bod eisiau gwella a datblygu, ond fi'n ofni falle byddwn ni'n colli athrawon sydd yn cael gormod o waith datblygu arnyn nhw. So na, bendant, mae angen lleihau niferoedd yn y dosbarthiadau heb os mae'r plant dim ond yn gallu gwylio ydy. Yn y marn i, mae o yn, achos da ni'n byw yn Rhythun a dwi wedi dewis symud ysgol i Luca a Nico mynd i dosbarthau llai. So mae wedi mynd i ysgol Perbaras fo'n 1.12 yn ei flwyddyn, mynd efo i ysgol Llyfreidr a mae'n 1.9 yn ei flwyddyn. A mae gwahaniaeth yna hyfryd, mae wedi cael lot mwy o amser i datblygu, maen nhw'n bod yn enwedig yn y dosbarthau yn y blynyddoedd iau. Dwi rhwng y ddau, so mae'n dda bos y plentyn fi'n cael ei magu fyny efo dosbarth yn llai na dosbarth yn fawr, ond eto dwi'n meddwl bod y pres yn cael ei wario pethau ar athrawon i wella sgiliau nhw a falle cael mwy o athrawon fewn i'r dosbarthiadau.